Elkis ai doma sava, nedėgužel bubava, nedėgužel bubava. Min ana neva etim, min baba neva etim. Гузелётр? Чуре хвана. Анда отрежен? Я у нас отрежен. Снести мне на торма. Гузелётр, гузелётр. Кель без нее на торке бында. Она где есть? Кель чем мамачек кетри чеклер. Она тыліне балачықларының севги ашламақ. Ана тіліне хулақлары алышсын, олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар, хулақ алыша ве балачықлар дан хулай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек утанмақ керекмей. Бұ хрым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.